Aap, ullumikkut arfininngornermi juulip ulluisa 16-ianni Nuutoqqami kinngusaqattaarluni, ataasiakkaarluni kinngusaqattaarluni unamminerit aallarteqqissavagut. Tassalu takusinnaasakka malillugit arnat inersimasut 20-34-llu akornanni ukiullit kinngusaqattaartut massakkut ingerlanneqarput. Uani takusinnaasakka malillugit siulliusimavoq Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq, normu 2-tut imaluunniit tulliussimassaalluni Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq, taavalu massakkut aakana piareersarpoq Nivia Chemnitz Berthelsen Nuumminngaanneersoq. Taakku pereeriarpata angutit inersimasut 20-34-llu akornanni ukiullit unammiussaassapput. Tassa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi pisarneq malillugu kinngussutit oqinnerusuninngaanniit aallartillugit oqimaalliartortillugit ingerlanneqartussaassapput, uanilu arnat inersimasut 20-34-llu akornanni ukiullit, tassa timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani kuultinnanniuttut, imaluunniit tuukkannanniuttut ussaassapput. Aap, massakkut Nivia Chemnitz Berthelsen piareersarpoq takanna, piareeriaruni kinngusaqattaarneq ingerlatissallugu. Uani siuliini ulloqeqqanerani unikkallarnitsinni pisut aallakaatissinnaasimanngilagut, kisianni tassa massakkuminngaanniit naammassinissaata tungaanut imaluunniit sisamat tungaanut paasiumaarparput aallakaatitsineq toqqaannartumik kinngusaqattaarneq ingerlatissavarput. Takanna Pavia Tobiassenip Nivia misiliisippaa qanoq pisinnaassanersoq. Tassa imaassinnaavoq Nivia peqataanissaraluaminik unikkallaannartoq suli aallartinngimmata, massakkut misiliisittarpaa qanoq iliorsinnaaneranik paasinniarlugu imaluunniit ajoqersuullugu. Tassa oqarnittut taakku pereerpata angutit inersimasut 20-34-llu akornanni ukiullit tuukkannanniuttut ingerlassapput, takusinnaasakka malillugit ukioq manna 2016-imi angutit inersimasut tuukkannanniullutik unammineranni Nuummiuinnavit peqataassapput, tassa Sisimiuninngaanneersoq Ulloriaq Davidsen uani peqataasussaanngitsutut allasimammat. Taamaattumik oqaatigereeriinnarsinnaavagut angutit inersimasut 20-34-llu akornanni ukiulinni peqataassapput Michael Johansen Nuumminngaanneersoq, Jakob Peter Enoksen, Erik Amundsen, Jens Jensen, Jens Peter Tobiassen, Ungaaq Tobiassen, tassa taakku tamarmik Nuumminngaanneersuinnaapput. Tassa taakkunani ajugaasoq pointeqarnerpaaq tuukkannattussaassaaq timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani. Innaqatsineq. Aap, misileqqissanera aperineqarpoq innaqatsinerminni qaannami qaavanut kinguanut innangaannavikkami, kisianni timaa avalaqqasussaassaaq immami. Aammalu innaqatsinera dommerip tungaanut killut tarrisimammat timaa takujuminaalaartussaassaaq, kisianni takusinnaasakka malillugit qaannap kinguanut innanganera taamaaginnarsimagunarpoq. Illuanut misilissanera aperineqarpoq. Tassa dommeri saallugit kinngusaqattaarneq innaqatsinerallu atamakku ingerlattariaqassagunaraluarmat, kisianni taakku kinnguffik paarlallugu. Tassa aatsaavissuaq soorlu misilittaalersoq uani takusinnaasakka malillugit Paviamik imaluunniit Qajaq Nuup siulittaasuanik nakkuteeqqissaarneqarpoq sissami, soorlu sungiusaraangamik pisartugut, sungiusartoqaraangat pisartugut, tassa massakkut takoriartigu makippaa. Tassa talerpiup tungaanut iluatsippaa, illuata tungaanut saamiup tungaanut misilissanerlugu. Tassa piumasaqaatit malillugit 30 pointit angusinnaagunigit aatsaat unammersuarnermi peqataasutut akuerineqartussaassagami, naluara tamakkua misilittarneqarsimanersut. Kisianni dommerit allallu piumasaqaatit inatsisillu nalunnginnamikkit arlaatigut iluarsisimassagaanni nalunngilara malittarisassat malillugit. Kisianni tassa piumasaqaatit malillugit 30 pointit angusinnaagunigit aatsaat unammersuarnermi kinngusaqattaarnermi peqataasinnaavoq. Paaseraluarpoq appasilaartunnguamik aamma makippaa illuanut. Kisianni iluarisimannginnamikku dommerit aappassaanik misileqqissaneraa aperineqarpoq, tassalu massakkut iluatsissaguniuk pointimik affarmik tunineqartussaassaaq. Takanna piareersarpoq. Paaseriarnermini appasissorujussuugami imarlu ikkammat soorlu una immanaqqa toorlugu makittoq. Taamaattarsinnaagami misileqqilerpaa. Naamik, siullermeersoq piinnarpoq. Pakassunngillugu. Tassa tassani talerpiup tungaanut siulliukkajuttarpaat, takusinnaasakkalu malillugit. Aap. Talerpimminik pakassummilerpaa, saamimminik paatimulinik tigullugit. Tassa isikkua ajoqersuunneqarneralu malillugit soorlu aatsaavissuaq misileraasoq tassa paatini inissiguminaatsittaramiuk, tassa unammersuarnermi malittarisassat malinneqassappata 30 pointit angusinnaagunigit aatsaat unammersuarnermi kinngusaqattaarnermi peqataajussaassagaluarluni. Aallariarpoq, tassa imaappoq. Makerianngilaq, qajaa makeriaraluarnermini qajaa siumut aallariaannarpoq. Kisianni tassa Paaviap ingerlaannajussuaq makitippaa. Tassa unippoq. Aap, takusinnaasakka malillugit. Malittarisassani allaqqasoq inersimasut 30 procenti. 30 pointimik angusisinnaagaangamik aatsaat unammersuarnermut peqataasinnaanera, taanna immaqa arnanut atortissimagunannginnerpaat. Jakob Peter Enoksen aamma Michael Johansen Nuumminngaanneersut taakku marluutillugit kinngusaqattaartinniarneqartut malunnarpoq, tassa marlukkaarlugit kinngusaqattaarneq ingerlattussaassalluni. Taakkua piareersimanersut naluakka, erniinnannguaq piareeriarpata aallartittussaassapput. Maanngaanniit takusinnaanngikkallarpakka tulliuttut piareersimanersut. Massakkut Niviaq tuilliminik tuiliarami, tassa ulloqeqqanut unikkallaarnitta nalaani kinngusaqattaarnerit ingerlatiinnarneqarsimasut malunnarpoq, tassa uninngitsiarnitsinni angutit inuusuttuaqqat kinngusaqattaartussat kingulliit tassaagamik Hans Peter Jeremiassen aammalu Aputsiaq Poulsen Petersen taakkua kinngusaqattaarsimassapput, taavalu taakku naammassimmata inuusuttuaqqani angajullerni Lars Sippo S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq taanna naammassimmat ingerlaqqissimapput, tassani ingerlaqqinnermi kinngusaqattaartuusimallutik Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq, Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq, taavalu kingulliulluni Niviaq Chemnitz Berthelsen Nuumminngaanneersoq aatsaarluinnaq naammassivoq. Tassa oqatsiarnittut pointit angusai annertunngillat siorna ataatsimeersuarnerni kattuffiup ataatsimeersuarnerani piumasaqaatit, tassa inersimasut 30 pointimik minnerpaamik pisinnaasaqareersimassapput, 30 pointit angusinnaareersimassagaat piumasaqaat taanna oqallisigingaatsiarlugu akuereqqinneqarsimasoq. Maani immaqa arnanut atortissimannginnerpaat, meeqqat 15 pointimik angunnissinnaasut taakkua aatsaat 15 pointit angusinnaasimagunikku unammersuarnermi peqataasinnaammata. Kisianni unammersuarnermi aaqqissuisut dommerit allallu aalajangersagaat uagut akuliuffigisinnaannginnatsigit, uanga nalunngisannguakka aamma malinnaajuarninni siornami aamma kattuffik ataatsimeersuarmut ataatsimeersuarnermi aqutsisuugama aalajangersakkat eqqaamaqqissaarakkit, aalajangersakkat malinneqarnissaat taanna pingaaruteqarmat eqqaallattaaginnarpakka. Taamatut ittussaagaluarpoq aamma taamaattussaavoq, kisianni tassa oqariarnittut aaqqissuisut dommerit kattuffimminni siulersuisuunerit taakkua aalajangersagassaraat. Alianaatsimik oqarsinnaanerpugut maluginiartarpara oqalungaatsialeraangama. Qasoqqavutut malunnartartoq tassa qarasaq suliuartariaqarami oqaaseqartuassagaanni ippassakkut aamma eqqaallatsiarpara, aterninngorpoq paarlaassuillunga pisarama oqqarliortarlungalu kisianni erseqqissumik oqaatigaara nalunaaquttap akunneri tallimat tallimaannaalluunniit toqqaannartumik aallakaatissagaanni oqaaseqartuartariaqarpoq aammalu qarasaq suliuartariaqarluni oqaaseqassagaanni arlaannaalluunniit unikaallappat aallakaatitsinertarami unittussaavoq. Taamaattumik aallakaatitsineq iluatsissappat oqarluaannarniarlunga oqaluutigalunga eqqarsaatigerusaartuartarpara qanoq suna piumaarpara. Qujanartumik sungiusimalaarpara eqqarsaatit qanerlu immikkoortilaassallugit. Imminut nersualaartorsuanngorama allamut saatariaqassaaq, tassa tulliupput Michael Johansen aamma Jakob Peter Enoksen, taakkulu piareersarneranni utaqqivagut suli takusinnaanngilakka tuillersortuni maani sissamitoqannginnami, ikuni avannaatungitsinni tuillersorsimanngikkunik maani aap aana aatsaat Michael Johansenip qaannani aqquppaa tuillersoqqaartussaammallu isigisagut taakkuinnaammata, unikaallannianngikkutta mikrofonimik piareersimasoqannginnama maani immaqa oqaloqateqalaarsinnaassagaluarluta. Kisianni tassa unikaallalaassaanga, unikkallalaassaanga assit namminneq oqaluttuassapput kinngusaqattaartussat tulliit 20.34-llu akornanni ukiulinni kinngusaqattaartussat tuukkannanniuttussat taakkua tulliuttut piareeriarpata aallarteqqissaagut, aallarteqqissaanga tulliuttut tassaapput Michael Johansen aammalu Jakob Peter Enoksen. Michael Johansen inuusuttuaraanerminik, meeraanerminik Qajaq Sisimiuni unammeqataasarpoq massakkullu Nuummiutut allagartaqarluni unamminermik ingerlatsilluni. Aap, mikrofoninnguamik tuneriataariarmanga immaqa arlaannik oqaloqateqalaarsinnaassagaluarpugut pingaartumik unikkallarnitta nalaani qanoq pisoqarsimanersoq tusalaarsinnaassagaluaratsigu. Iluatsiinnarlugu maani kattuffimmi siulersuisuuneri ilaat iluatsillugu aperilaanngualaarlara. Iliarsi massakkumut kinngusaqattaarneq ataasiakkaarluni qanoq nalilersinnaavisiuk? Ataatsimut isigalugu ajunngeqaaq siornatigut piffissarujussuaq atortarnikuugatsigu, una siorna misilitarput kinngusaqartut assigiinngitsut marluutillugit, aamma dommerit assigiinngitsut marluutillugit. Taanna iluatsittorujussuuvoq taamaalluni piffissaq taavalu aamma utaqqisut piareersimasullu aallaavigalugit ingerlagatta ajunngeqaaq. Aammalu pissaqarneq amigaataanermi pingaartumik tuulinnik amigaateqarneq pissutigalugu paarlakajaanneqarput, peqatigiiffiit eqqarsaatigivallaarnagit kikkut pigineraat. Taamaattorli ikioqatigiinneq taanna. Apeqqutissaqqigallunga una tassa ornikkikkit siorna kattuffiup ataatsimeersuarnerani oqallisigineqangaatsiarpoq pingaartumik Sisimiormiunik sakkortulaartumik oqaaseqaatigalugu anguniarneqaraluarpoq pointit mikinerpaaffissaat tassa inersimasut 30 point angusinnaagunikku aatsaat unammersuarnermi peqataassasut. Taanna qanoruna inissinnerpoq aatsaaginnaq isigisanni Niviaq Kjellmik Berthelsen 30 point angunagillu unippoq piumasaqaatit tassani atunnginnamik. Tassa piumasaqaatit atuupput, tassa aamma asserluinnarivaa, Jens Peter Jeremiassen aamma kitigaassaarami aamma unippoq, aamma pointini inorpai Niviap, taamaalluni misiliivoq aamma ajunngilaq, kisianni pointini inoramigit nalunaarutigineqassaaq taakku pointit angunngikkai. Tassa siorna imatut uanga paasigakku aqutsisuunni aamma oqallinnermi paasinermi erseqqissumik 30 pointit qaqisinnaagunigit aatsaat unammeqataassasoq, kisianni uani takuarput qaqisinnaanngikkaluarlugit unammeqataassammat. Taannaana paasilluarusuinnarlugu qanoq inissinnersoq. Ukua inuusuttuarannguit kinngusaqattaartut tassa oqartariaqarpunga, amerliartorsimapput. Siornatigut Sisimiuninngaanneersuinnaat takusaraluaratsigit massakkut Nuummiortaqalersimapput qularnanngilarlu suli amerliartussallutik. Inersimasut unerartut unikaallaqattaarsimasut arlalippassuugaluit malunnarpoq meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaasamikku siumukarput. Ukiut tullissat soorluuna isumalluarnartoq. Taamaappoq aamma tassani malugeqqissaarpagut, ukiukkaarnerini uagut aamma alloriaqataasariaqartugut, imaakkami siullermik inersimasuunerusut ukioqqortunerunerusut kinngusaartartut pisaramik. Taava massakkut ukiukilliartornerani aamma inatsisit allanngortiteqqilaagassaagami pingaartumik, ukiut taakku akunnattunik ukiorallit ima taama taagaanni, 13-ininngaanniit 15 tungaanut ukiullit inissisimanerit ajulaanngualaaramik taakkua iluarsissuteqarfigisussaassavagut aamma. Uagut inuusuttut imaaliinertut qasuneq ajoratta ilissi utoqqasaannguit utoqqasaanukarliit qasujassagassi assut ippassaq eqqarsaatigilaaraluarpara kattuffimmi siulersuisuunerni unammersuarnerni suliassarpassuaqartarpusi. Taassuma saniatigut unammisartuuvusi unammeqataallusilu. Aammalu meeqqasi unammisinniannguarlugit ila sinittarpisi? Allatullumi tassa aamma qasulluaraanni aamma sinilluarnarnerusarpoq kisianni aamma nuanneqaaq taamatut arpasaqattaalaarluni ajunngilaq. Tassa uangaana ernikkap inerullugit panigalu ilaagaluarama taakku tapersersorusullugit ataata qajartorsinnaammat aamma meerai takusassaanik taamatut pigama. Kisianni aamma malinnaaleriarama nuannersigaluttuinnarpunga, inuusussigaluttuinnartutut misigivunga. Aap, tassa ukioq manna unammersuarnermi nutaarpapilorujussuit peqataapput aammali peqatigiiffiit peqataasartut taakkuugaluartik unammisartutoqqallu maqaasinaraluartut nutaarparujussuit malunnarpoq aamma malunnarpoq ilai aatsaavissuaq peqataagaluartik unammersuarnermi piginnaasamikkut siuarsimasorujussuartut inissisimareersut. Tassa aappaagumut Aasianni unammersuartoqarnissaa ingerlanniarneqarpoq. Taamanikkussamut peqatigiiffiit amerlanerusut peqataasinnaanerat naatsorsuutigisinnaavagut. Aap, tassa taanna siunertarivarput taamaattumik peqatigiiffiit ukua allat ornittalernikuuagut kaammattorlugit perusullugit. Ukua aamma nutaat nuanneqaaq arlaqalermata taamaattumik aamma aallunneqarnera malunnarpoq peqatigiiffiininngaanniit. Aap, tassa isiginnaartut oqaatigilaassavara KNR Radiukkuinnamik aallakaatitsinerat ingerlattarsimallugit massakkut assiliivik eqqaamasinnaanngivikkakku isigalugooq saallugu oqaluttarniartut uagut ilaatigut tunuinnarlugu pissaat kisianni tassa atortut misilillugit aatsaat aamma sungiukkiartornera malunnarpoq sungiukkiartorigut. Massakkut avataaninngaanniit arlaatigut tusagaqatsiartarpisi aallakaatitsinerit allallu eqqarsaatigalugu tassa uannut aammalu immaqa KNR-imi sulusunut pissanganalaarunarami aatsaavissuaq qaannamik unammersuarnerit toqqaannartumik aallakaatinneqarnerat tassa unammiffiit takisaramik sumik aqqutissaat assigiinngitsitaartuutik assiliiviinnarmillu malittariarnerit imaannaanngitsussaassallutik kisianni massakkumut qanoq naliliisinnaavisi? Kattuffimmi taanna naliliisinnaanersi unammersuarnermi aaqqissuussap iluani pisunut assigiinngitsorpassuarnut sunniuttarami. Ilumoorpoq, qujanaqaaq aamma taamatut KNR-i taamatut soqutiginnilluni malinnaagami. Pingaartumik malinnaasoqartillugu aallarnerini nuunnguamik uiarnissaata tungaanut tarrinnissaata tungaanut malinnaavigineqartarami siornatigut. Taavalu tikittut taamaallaat takuneqarsinnaallutik. Aqqutaalu tamaat ilaatigut takuneqassanik sianigineqaratik. Taamaalilluni unammersuarneri, unammeruarnerillu qanoq ingerlariaasiit sianigineqarneq ajoramik. Taamaattumik soqutigineqarnera ilaatigut annikissinnaasarpoq. Qujanartumik massakkut iluamik eqqortumik isiginnaarneqarluarsinnaallutik assut iluarpoq. Maqittarpata takisuumoorpatalu inissisimaffii malinnaavigineqarluarami taanna qujanartorujussuuvoq. Ippassaanikkut isertunngivillugu oqaatigaara 2016-imi unammersuarneq misigissutitigut qularnanngilaq sakkortuupilorujussuuvoq peqataasut ilaannut. Tassa ilaatigut toqukkut qimagaanerit ukiuni arlalippassuarni imaluunniit peroriartorneq tamaat qajartoqatigalugillu angajoqqaatut allatullu peqatigisimallugit aammalu unammeqatigisartakkat sungiusimalluakkat peqataasinnaajunnaartut allarpassuillu misigissutitigut soorlu sakkortuupilorujussuusoq. Ilaatigut eqqarsaatigisimavakkit ukiualunnguit matuma siornatigut ernersi pavanngarsuarmi nakkarluni ajorani massakkut unammeqataat. Tamakkorpassuit pilaaraangata unammeqataallusilu misigissutsinnut qanoq ittarpa? Pikkunaqaaq taamatut eqqugaanikuulluni ataataalluni takusinnaallugu ingerlalluartoq. Taamatullu aamma peqatigiiffinni toqukkut qiimagaasoqarsimagaangat ilaquttatulli isigisaratsigit ukiumut ataasiarlugit takusakkit. Taamaattumik imaannaanngilaq ammaanersiornermi taamatut eqqaaniarnerlu. Pingaartumillu aamma Aasianniittussaanerani piareersarluarnikoq erinisunnikuusorlu toqukkut qimagunnikoq eqqaamaneqaat. Taamaattumik aamma aappaagumut ilumut Aasianniinnissaa ima aalajangiusimavarput. Taava ikiornissaat arlaatigut ikiugassaappata piareersimalluta peqatigiiffiit ataatsimut ikioqatigiilluta. Taamaattumik Aasianninngaanniit marlunnik maaniittoqarpoq, tullissaanimut piareersartunik. Taamaattumik aamma dommerittut malinnaallutik tullissaanimut suut amigaataanersut, suullu eqqumaffigisariaqarnersut eqqarsaatigalugit. Tassa isertornagu oqaatigisarpara sinerissami qajartortaqqillaqqinnerpaat akornanniittuarsimallusi uninngagaluariarlusi Paaviakkullu aallarteqqippusi. Massakkut ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermut tamatta peqataasavisi? Taamatut isikkoqarpoq, soorlu aasiit piareersarniartut ippassaq isumagu paagami malinnaagerusaassanerluta imaluunniit ilungersuutigissussanerlutigu assut aamma nuannerpoq taamatut unammerualaarluni iligiikkut qanoruna ataatsimut gruppeqatigiikkaluarluni. Assut taanna nuannerpoq aamma qiimmassaataanermi taamatut kingulliulaaraluarluni ingerlarsoriarluni malinnaalluni nuanneqaaq imminut ilungersortinnaaraluarluni. Kammaat allaminneq qerootissaqannginnama kinngusaqattaalerit puakka atorusukkukkit atorsinnaavatit, qujanarlu oqaloqatigilersinnaagavit. Neriuppunga quersorpallaassananga taava. Qujanaq. Ja, taamaalilluta oqaloqatigiillatsiarparput kattuffimmi aningaaserisuuneq Elias Ole inuusuttoq. Eliassi, erniinnannguaq kinngusaqattaartut aallarteqqittussaassapput, utaqqiinnaratsigit tulliullutik unammiussat, unamminermi peqataasussat tassa Michael Johansen Sisimiuninngaanneersoq aamma Jakob Peter Enoksen Nuumminngaanneersoq. Jakob Peter tassa kattuffiup siulittaasorivaa ukiorpassuarni qaannat unammersuarneranni peqataasartoq. Jakob Peterkut Michael piareerpata unammineq aallarteqqissaaq, maanngaanniit takusinnaanngilarput suli piareersimanersut, tassa tuililersortik qaannatillu aaqqinniarlugit pigamik. Erniinnannguaq neriuppunga piareersinnaassasut, tassa kinguaattuulaaqqaguneramik. Unammineq aallartitsinagu imaluunniit tulliutsinnatik piareersimareernissaat piumasarineqartaraluarpoq, kisianni soorlu Eliassi oqartoq tuilinnik ajornartorsiuteqarneq pissutigalugu taamatut piareerniartarneq kigaalaarpoq, arriilaarpoq, tuillit paarlaateqqaartariaqaramik aamma ippassaanikkut erseqqissumik oqaatigisimavara atortut tamakku tuillit akuilissat aarat allallu pissarsiariniartarnerit ajornarsigaluttuinnaavikkamik, taamaattumillu peqatigiiffiit arlalippassuit pigisaarussimanerit malunnartik taanna allatut ajornartumik tuilituannguit allallu sinnersaarallugit atorneqartarneri kinguarsaataalaartussaassapput. Kisianni tassa kattuffiup malittarisassai ima erseqqitsigisumik oqarput. Ima erseqqitsigisumik oqarput unammersuarnermi pinngitsoorani tuillit allallu atorneqartut puisit amiinik sanaassapput. Taava massakkut tassa takusinnaavakka Jakob Peter Enoksen aammalu Michael Johansen piareersarujoortut, Jakob Peter tuillereersimalluni takanna piareeringajalluinnalerpoq, Michaelili aatsaat tuillersortoq takusinnaavarput. Tassa piareernissaanut suli sivisulaannguarmut immaqa pangerallalaanngualaassaanga assit namminneq oqaluttuassapput, inuppassuaqanngikkaluartoq sila aneerfikkuminakkami siallileqattaarluni aammalu taqqavannga suialaannguarluni suffarissiartorusaartumik imatut qiiananngikkaluarpoq, kisianni tassa massakkut periarfissaqaramik isigitigalugit tusarnaarlugit isiginnaarutikkut malinnaanissaminut taanna atorluarneqartut malunnarpoq siornatigut sila nillasukkaluaraangalluunniit inuppassuusaraluartut massakkut inuisakkami. Taakku ungersoramik tuilimminnik naammasseqqaartariaqassagamik naammasseriarpata aallakaatsineq malittarinninnerput ingerlaqqittussaassammat massakkut assit oqaluttuarujussuussapput namminneq uanga nipitalersuinera unitsikkallalaassavara.